Цӏыхум дугьэ ищӏу щытмэ, Алыхьым иухар ихъуэжынкӏэ хъуну? Э? Дугьэмкӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ дауэ ар дауэ къызэгурыӏуэнур? Алыхьым иухар къэдэр дугьэм ихъуэжу щытмэ, Алыхьым и ухыныгъэм дугьэм зыгуэр хищӏыхьура? Э? Алыхьым и ухыныгъэм хэкӏауэ дугьэр къокӏуэри зыгуэр хещӏыхь. Ар дауэ? Э? Дауэ къызэрыгурыӏуэнур? Дауэ жыпӏа? Цӏыхум дугьэ зэрищӏынур ищӏу. Ар къызэрыхъуну Алыхьым ищӏу ар иритхэжар. Тӏури, тӏури Алыхьым иуха ара? طيب, мис а щӏэныгъэлӏым зэрыжиӏэр. Дугьэ цӏыхум щищӏым дей адрей щхьэусыгъуэ гуэрхэр зэрищӏым хуэдэ къабзэщ. Мис а бын бгъуэтын щхьэ къэпшэн хуейуэ. Гъавэ къэкӏын щхьэкӏэ хэпсэн хуейуэ. Абыхэм ещхь Щхьэусыгъуэхэм щыщу ара дугьэр икӏи Алыхьым зыгуэр къызэрыпхуищӏэ щхьэусыгъуэхэм. Пэж дыдэу ухуейуэ щытмэ, къэдэрым зыри ирищӏэкъым, жи абы. Къэдэрым зыри хищӏыхькъым, ихъуэжкъым, жи Алыхьым. Э? Дугьэр лъэныкъуитӏкӏэ къыбгурыӏуэ хъунущ, лъэныкъуитӏкӏэ укъеплъ хъунущ дугьэм. Псалъэм папщӏэкӏэ сымаджэ къэтщтэнщи, жи сымаджэ гуэр. Алыхьым, Алыхь сыгъэхъуж жиӏэу елъэӏуу, Игъэхъужынкӏэ хъуну жиӏэ. Мэхъуж зэрымадэкӏэ. А дугьэр мыхъуатэмэ, сымаджэу къэнэнут ар. Ара? Сымаджэу къэнэнут. Ауэ дугьэр щхьэусыгъуэ Алыхьым хуищӏри, хъужащ. Мо сымаджэ зэрыхъуар икӏи, модрей дугьэ зэрищӏар икӏи, псори зы зым щхьэусыгъуэ хуищӏыжауэра? Дугьэр узым щхьэусыгъуэ хуищӏыжа. А щхьэусыгъуэр щымыӏамэ, мыдрейри къехъулӏэнутэкъым. Яни нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхум зы лъэныкъуэкӏэ дугьэм къэдэрыр ихъуэжа хуэдэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ зыри имыхъуэжауэ. Ауэдэу зэрыщытыр. Ауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сыт ауэдэу къыщӏыджиӏэр? Къыщӏыджиӏэр дугьэ тщӏыну дытригъэгушхуэну хуейуэра? Куэдрэ дугьэ дигъэщӏыну Алыхьым депхауэ дигъэпсэуну папщӏэкӏэ мис ар къыджиӏэуращ. Мис ар къыджиӏэуращ.